O kani kay akong utog ko Ay, birthday sa mo. boss. Laisa, napakay kwartan dala, boss. Boss ko, kwarta. Boss. Na. Kita gani ato. Ay, atay, nito ano, oy. Salamat, boss. Hoy, yati ka! Boss, may gabi niya. Ay, nagkabi, boss. Kaya to, boss. Sa plano lagi ko mo palit ko. Tagpila ang fireworks sa'yo, boss. Ano, boss? 25,000. Barato naman, no? Ato na dyan kayo na, boss. Yeah. Plano ko, daghan akong paliton, boss. Kay Ay, sige, boss. Wala dyan na problema. Mas lami, magdagan pa. hapit tamang birthday na ako, God. Okay, boss. Okay, boss. Ato una ako na tagpila ni boss. Aga ni boss. Wait sa tagjis. Ay, ragwiti, boss, kay. Bawal na sa kwitan god. Kaya, boss. Ayun lagi ko ni boss, kay. Bawal gina siya. Kwitan ni mo bago pa. Bawal na ako ni boss. Sabi ka, boss, oy. Gamit na mo ni. Ako, promang ka. Dili Yeah, lagi, boss. Ay, yun na, boss. Kaya, tagpila ni boss. Aga na, tagutso na siya, boss. Bawal man eh. Anong bawal man? Ang pwede rin ipanindang pabuto, boss. Katurang mga walay, inani ba, walay pabilo, boss. Para pagdagwag, di mo buto. Kaon, nandagay ka, boss. Nga pagkaon ba ka panihapon? Kadaghan ang gikaon, boss. Ala, gato man yung multiply, boss. Ayaw lagi gilabdi, boss. Kay madaot ng ikaw. Dili na pwede hikapon mo pag magpalit ka. Lantaw ra, ayaw hikapa. Kaya, tagpila ni boss. Kana, tagjis. Kani, Tagjis gapon. kana, Tagjis. kare, boss. 150 na siya. Kaya kani, boss, tagpila ni. Tag 50, boss. Ano? Ana, boss. Tag 2,000. Barato na, no? Barato ra kay boss. Pila man mo, boss? Ang sa may mong paliton. Papa ko naman. Kani, tagpila ni boss. So, gatos na siya, boss. Oh, gatos. Kani, boss. Na, boss. By pack ka na, boss. 600. Kare na, ni mga bagay na. Tagpila ni boss. Ayaw lagi hikapa, boss. Kaya bawal lagi kapon. Bukang palit ka. Lantaw lang ba? Ito. Ay, lagi sipang hilabot, boss. Sorry, boss. Ay, mani, boss. Nangatol ko, boss. Kani, boss, tagpila man ni boss. Na, boss. Oh. Yung sa plastic ka ni, boss. 600. Ano na lang, boss, para mahurot ni kahalin, boss. Hotdo na lang na ako, ne. Lumiya po na lang, boss. Yung hotdon. Usa man nalay, wala na ako napangutana. Kaya tagpila man ni boss. Kaya, boss. Tag 2,000 na, boss. Pagoda, boss. Nindot yung kayo nagwan. Pindot na. Nya kani mo ni last na akong pangutana. Oh, Okay, hotdo na ako, boss, ha. sige, boss. Saan mo na mong giluklok, boss? Ha? Saan mo na mong giluklok? Ay, usam na. Di mo na maayo mo, boss. Nga, ngawat mo nagpabuto. Wala, boss, gipalit mo guna ko na to pikas. Ganun. Palit sa pikas nga. Imo magiluklok si mong kuwan. Kiliran. Sorry, boss. Last na Ay, lang, boss. nakikang pika, boss. Kaya nangluklok kag pabuto. Na, di na naman ko mapalit, ane. Hotdo mo tanan ko, ne. Huwag mo na yung boss. Ngawat mo nagpabuto. Hotdo na ko yung tanan, boss. Doon, ganina kasi pangutana, boss. Asa mo yung palito na ako ng bacon. Kani, kay akong hotdog ko ang Laisa, birthday mo. boss. Laisa, napakay kwartan dala, boss. Boss ko, kwarta. Boss. Na. Kita gani ato. Ay, sure po na, boss. Oh, sure. Yung luklok lang ang pabuto, boss. Kasi niya Buto na ako ni boss. Yari na kadre, mangawat kag pabuto. Nya. Di alay ko putos ani boss kay mo balik ako, boss. Ha? Atay, yung ano, oy. Salamat, boss. Hoy,